Паян сасӑлав пуҫланчӗ. Интернет-ыйтӑм урлӑ пиртен кашниех ку е вӑл хулара ҫитес ҫул мӗнле кану вырӑнне ҫӗнетмеллине палӑртать. Канмалли кунсенче вара уйрӑмах хастарӗсем ҫак лаптӑксене тирпейлерӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче Чапаев заводӗнче ӗҫлекен ҫынсем кашни кун пулаҫҫӗ. Предприяти ҫумӗнче вырнаҫнӑран вӗсем кунта тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Ирте-каҫ ӗҫе кайнӑ чухне те ҫӑкасемпе хырсем хушшипе утса иртеҫҫӗ. Унтан ытла чылайӑшӗ ҫак микрорайонта пурӑннӑран канмалли кунсене те кунтах ирттерет. Ҫавӑнпа та Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин чӗнӗвне ӑша хывса кунта тирпейлеме тухнӑ. Предприяти ертӳҫи Михаил Резников палӑртнӑ тӑрӑх, ку территорие пӑхса тирпейлесе тӑрасси заводра тахҫанах йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паян чылайӑшӗ ачи-пӑчипе, ҫемйипе килнӗ. Кунта вӗт-ха заводра ӗҫлекенсем нумайӑшӗ пурӑнаҫ ҫывӑхра. Канма кунта пурте ҫӳреҫҫӗ ачасемпе. Халь кунта хитре, майлаштарнӑ веҫех, тирпейленӗ. Ҫавӑнпа час-часах пулатпӑр кунта. Ҫӗнтерӳ лапамне «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» проектпа пӗлтӗр ҫӗнетнӗ. Микрорайонта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ачасене выляма уйрӑм лапам, аслисене ларса канма вара саксем пурри питӗ меллӗ. Сӑмах май, малашне ӑҫта мӗн юсассине ҫынсем хӑйсем палӑртӗҫ. Ятарлӑ сайтра паянтан ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хӑй шухӑшне пӗлтерме пултарать. Ку е вӑл вырӑна ҫеҫ мар, ун проектне те суйлама май пур. Халӗ 2022 ҫулта юсамалли объектсемшӗн сасӑлав пырать. Кӑҫал вара ҫак проектпа ҫӗнетме пӑхса хунӑ лаптӑксенчен пӗри – Юман кати. Хальлӗхе кунта ванса пӗтнӗ ҫулсемсӗр пуҫне пӗр хӑтлӑх палли те ҫук. Анчах авӑн уйӑхӗ тӗлне вӑл палӑрмаллах улшӑнӗ. Ҫак паркра ларса канмалли скамейкӑсем тусассӑн, ҫулӗсене майласассӑн, утса ҫӳремешкӗн питӗ кансӗр. Ачасемпе тухса вылямашкӑн ачасен площадкисене тусассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. 13 гектар йышӑнакан паркра ҫулсем тӑвӗҫ, ҫутӑ кӗртӗҫ, икӗ спорт лапамӗ, йытӑсене уҫӑлтармалли вырӑн, тӗрлӗ мероприятисем йӗркелемелли лапамсем тума палӑртнӑ. Хальлӗхе вара волонтерсем хӑрнӑ йывӑҫсене илсе тухрӗҫ, хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫапа тасатрӗҫ. Ҫак ӗҫе Шупашкарти электроаппарат завочӗн ӗҫченӗсем ертсе пычӗҫ. Кунта уҫӑлма тухнӑ ҫынсем те аллисене кӗрепле-кӗреҫе тытрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Скворцов.